Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli. Apa pabwera a Ken Msonda kuyankhapo za mademo adzulo. Iwowa akutsutsana ndi zonena kuti anthu a ndi okwiya amene anapanga mademo dzulo. Ndipo iwo mukuyankhula kwawo akunena kuti anthu amenewa achita kutumidwa ndi achipani cha DPP. Zambiri ayankhula a Ken Msonda, koma kodi a Msondawa tiwakhulupirire? Inu maganizo anu ndi otani? Tatiyeni tikambirane mu comment section timve maganizo anu. Koma izi ndi zomwe ayankhula olemekezeka a Msonda. Comrades mwaswera, mwaswera comrades mwaswera. Ndiye ndakumvani, ndawerenga, ndaona mapost anu amene mukuposta apa. Sinafuna nipange comment sanga, ndimafuna ndimumalize. Ndikufuna ndikuwuzeni izi. Ine ngati Honorable Ken Msonda. Zikuchitika munomo pakali panopo, mkaona anthu apita munsewo, anthu agenda galimoto ya president, anthu kayapita ku parliament kukagenda, si anthu okwiya ayi. Amalawi sanakwiye. Amenewo ndi anthu otumidwa ndi DPP. DPP kuzoti zisankho singawine 2025 September iluza. Ndi a DPP akumatuta anthu cholinga afuna kugwetsa boma ili. Mumve, ine nali ku DPP. Nali ku DPP pafupi penipeni ndi APM. Zimene zikuchitika ndikuwuzani zimene ife timapangana ku DPP. Amalawi sanakwiye, anthu sanakwiye, anthu mukaona si okwiya ndi anthu otumidwa. Akutumidwa ndi a DPP, akupasidwa ndalama. A DPP akuziwa chisankho September sawina, aluza. Ine ndinali pafupi ndi APM ineyo. Ine ndinali pafupifupi ndi APM ineyo. Zimenezi ndi zimene timauzana ku DPP. Sono mkamati Amalawi akwiya, Amalawi sanakwiye. Amalawi amene anakwiya ndi amene 2019 2020 anachosa DPP. Awa akutumidwa, akupasidwa ndalama. Chifukwa ndibwereze, a DPP akuziwa kuti zisankho 2025 September sangawine, ndiye akufuna kugwetsa bomali. Nkona mwaona a president athu achakwera ali chete. Nkona mwaona akapanga provoke, akagenda wa polisi, a polisi sakubwezera. Cho chimene akufuna DPP, afuna apolisi aphe munthu, afuna apange react, kenako anene kuti dziko ili layaka moto. Ayi, mumvesere, ayi, Amalawi sanakwiye. Chifukwa Amalawi akudziwa kuti mavuto tinawo kunoko, kunjaso mavuto aliko. Ife timayenda atu ku South Africa, Amalawi akuvutika, ku Zambia Amalawi akuvutika, ku Mozambique Amalawi akuvutika. Ife tindana ena, ife tindana ku UK, tindana ku America, tindana ku China, akuchita onera adati tizibwera ku muziko. Dziko lonse lapansi anthu akuvutika. Ndi wina sakunamize kuti ayi Malawi muno tikuvutika, chifukwa simumayenda inuyo. Mukudandaula simumayenda. Pano kulikonse anthu akuvutika. Ku America tindana ino ku America. Akuchita adati tizibwerera ku muzi. So musanamizidwe kuti Amalawi akuvutika. Ayi, musanamizidwe kuti Amalawi akwiya. Ayi, akupanga zipolowe si anthu okwiya, ndi anthu otumidwa ndi DPP. Chifukwa DPP, ndibwereze kachitatu, ikuziwa kuti zisankho sawina 2016, 2025 pa 16 September sawina. Icho ndakuchidziwa. Akuziwa kuti APM sayima. Ine mene alili APM ja angapange kampeni kuchokera kuchitipa mpaka na ukaloka. Mufuna kupha munthu chani? Mufuna kupha munthu chani? Zimene za DPP akudziwa, nde akufuna dala kuti apolisi aombere anthu, akufuna dala kuti china chake to provoke situation. Ndikuwuzani ndi Honorable Kenneth Chitatata Msonda, mwana weniweni wa APM. Zikomo kwambiri. Ndati ndikumasuleni. Mungoti Amalawi akwiya, Amalawi awa si okwiya, awa ndi otumidwa ndi DPP, opasidwa ndalama. Zikomo. I hope mwandimva bwinobwino eti. Zikomo. Tawamvatu a Ken Msonda kulongosola kuyankhapo za mademo adzulo. Mmene mwamvera akunena kuti anthu Amalawi sanakwiye, kaya mukamawaona akugenda mtsogoleri, kaya kuthamanga nkumafuna kuti apange mademo, ena kupanga mademo kumene Koma akuti pamene papa Malawi siwokwiya iya, anthu onsewo amakhala kuti angotumidwa ndi chipani cha DPP. Koma kodi zimenezi ndi zoona? Inu mufuna mutiuze kuti gulu lonse lija limene linapita dzulo ku parliament, pamene pajapa anthu onse ndi a DPP kapena ndi azipani zosiyanasiyana? Mmene muja ife tili ndi chikhulupiriro kuti mu gulu limene lija munalinso anthu ena a MCP, koma ndi ochita malonda. Pamene paja anthu amangofuna kuonesa ufulu wawo kuti malonda sakuyenda bwino, ndipo ngati zinthu sizikuyenda bwino, anthu amene ali kusogoloko akuyenera kuti agwedezedwe. Choncho ansonda izi ndi zimene ayankhula. Kwa amene mungotipeza kumene, subscribe to the channel, comment, like, osayiwalanso kudina kabelo ncholinga chonena kuti ma videos amene timaponya pano asamakuphonyeni. Kufikira nthawi ina, mwakoma nonse, zikomo.